Ya, halo teman-teman semua. Kita bertemu lagi dengan tutorial selanjutnya, yaitu kita bisa langsung print out dari mesin fotokopi Canon seri 6570. Langkah pertama, bila kita beli mesin seri ini, kita akan mendapat driver yang digunakan untuk ngeprint. Jadi kita tidak susah-susah ngeprint sekalian fotokopi sendiri, tidak. Di sini kita bisa langsung ngeprint sampai 100 kali ataupun berapa kali. Jadi kita tidak usah dua kali kerja. Nah, yang pertama, setelah kita install drivernya, kita copy drivernya, maka ada 3 pilihan. Yang 1, 2, 3 yang kita install yang ini, network scanner ini. Kita pilih driver. Bukan yang manual ini. Kita pilih setup. Nanti setelah kita klik setup, setelah kita install, nah nanti keluar yang gini. Ini nggak usah dikeluarkan. Nanti keluar logo yang scanner tool seperti yang di atas di layar. Nah, lalu proses sudah selesai, kita coba untuk ngeprint, tes print yang ini ya, dari Word. Langsung kita pilih print. Nah, ini kita pilih yang IR, Canon IR 5000. Kita oke. Kita tunggu prosesnya. Nah, setelah kita prosesnya di sini tidak langsung keluar, kita lihat di sini ada kode error, dan di sini sistem monitornya juga berwarna merah. Ini juga berwarna merah. Kita buka yang sistem monitor. Kita pilih lewat mana, atas atau bawah. Ini ada tulisannya, ini bisa, ini bisa, ini bisa. Kita pilih yang biasa aja, yang sini. Kita klik OK. Ya, sudah jadi. Bila mau langsung banyak, ya tinggal kita tinggal butuh berapa, di 100 atau 1000 atau 10. Kita pilih 100, 1000 atau 10. Tinggal kita klik OK. Tik. Ya, demikian tutorial singkat dari saya, semoga bermanfaat. Sampai jumpa.